India's democracy, Indian parliament is supreme as far as Indian democratic system is concerned. We have a very independent judiciary that adjudicate on matters concerning even all bills passed by India's parliament. And if a chief minister of state like Mamata Banerjee says, I have no faith in all these institutions of India, then she has no business to continue as chief minister of West Bengal. If she has no trust in Indian parliament, Indian democracy, Indian judiciary, she must first resign in protest. I think she should not speak the language of Pakistan. This is exactly what Pakistan would be wanting to say. Is Mamata Banerjee, is she making these remarks out of her stupidity? Or are these remarks a calculated remarks that are being stated at the behest of India's foreign enemies? I think this is a point that Mamata Banerjee will have to clarify. We demand that Mamata Banerjee must apologize for her completely senseless remark. And if she does not apologize, she must quit. If she has any respect for her own office, she must quit. Because if you don't trust India's democracy, you have no business to be a chief minister of a state, and you got elected through the same process. तो ममता बनर्जी ने कोलकाता से कहा है कि 73 साल बाद हम लोग क्यों इस चीज़ को प्रूव करें कि हम इंडिया के सिटीजन हैं। उन्होंने ये भी कहा है कि उस टाइम पे बीजेपी कहाँ थी, बीजेपी का क्या वजूद था। कह रहे हैं कि बीजेपी को डिवाइड करने का बीजेपी काम कर रही है। एक भारत के एक प्रदेश के मुख्यमंत्री जब ये कहते हैं कि हम भारत के संविधान में, भारत के संसद में और भारत के न्याय व्यवस्था में हम विश्वास नहीं करते हैं, हम किसी विदेश संस्था के निगरानी में कुछ रेफरेंडम कराना चाहते हैं, ये भारत का अपमान है, भारत का संविधान का अपमान है, भारत की संसद का अपमान है। यह पाकिस्तान की भाषा बोल रही है ममता बनर्जी। इस बयान के लिए उनको देश से माफी मांगना पड़ेगा। यदि आपको लोकतंत्र में विश्वास नहीं है, भारत की इतने परंपरा में, संस्थाओं में, जुडिशरी में आपको विश्वास नहीं है, तो आपको इस्तीफा देना चाहिए। या इस प्रकार भारत का अपमान करके आप पाकिस्तान के एजेंडा चलाकर आप भारत के एक प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में आप काम करना चाहते हैं, ये हम आपको एक्सपोज करना चाहेंगे। आजम खान की भाषा आज ममता बनर्जी बोल रही है। आजम खान एक पार्टी के केवल नेता थे, उस समय वो सांसद भी नहीं थे। ममता बनर्जी एक प्रदेश की मुख्यमंत्री है। या इनके पीछे क्या सोची समझी रणनीति है? क्या ममता बनर्जी के इस बयान के पीछे कोई विदेशी ताकतों की कोई प्रेरणा है? ये सारे सवाल उठते हैं, इनका जवाब देना पड़ेगा। ममता बनर्जी यदि माफी नहीं मांगती है तो ये बड़ा विषय बनकर रहेगा और उनको इस बड़ा अपमानजनक बयान के लिए राजनीतिक नुकसान झेलना पड़ेगा। So there's a video came out of Manmohan Singh of his speech regarding citizen amendment bill. So what do you want to say? The hypocrisy of the Congress party and its leadership with regard to the Citizenship Amendment Act that was promulgated into an act recently is evident from all the evidence that is available. Dr. Manmohan Singh in 2003, as the leader of the opposition in Rajya Sabha, he demanded that citizenship should be granted to Hindus and Sikhs coming from countries like Bangladesh. He said minorities are being persecuted in those countries. But today, Congress party is speaking a different line. Has Dr. Manmohan Singh been sidelined, or has he been expelled from the Congress party? Was he not speaking as the leader of the Congress party in the House in Rajya Sabha? How can Congress party change its position as it suits them? Prakash Karat demanded the same citizenship for Hindu minorities and other minorities from Bangladesh. CPM had passed resolutions. CPI had passed resolutions seeking citizenship for minorities from Pakistan, Bangladesh. Mamata Banerjee made a similar demand
and sought their disenfranchisement in India's Lok Sabha. And today all these parties have become turncoats. Today they are speaking a language to promote and to promote violence and to persecute, to give a persecution complex to the minorities so that they can really consolidate their vote banks. I think it is their hypocrisy that the BJP is exposing by taking this message to the entire every corner of the country, by organizing outreach programs, by creating public awareness. मनमोहन सिंह जी की 2003 की वीडियो सामने आई है जिसमें उन्होंने सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट को लेकर बात की है। कांग्रेस के नेता, पूर्व प्रधानमंत्री 10 साल के लिए डॉक्टर मनमोहन सिंह, वो कांग्रेस के गांधी परिवार के करीबी माने जाते हैं, तभी उनको प्रधानमंत्री बनाया। वो राज्यसभा में कांग्रेस के नेता प्रतिपक्ष के रूप में काम किए थे। 2003 में जब हमारी सरकार थी, उन्होंने खुद कहा कि पाकिस्तान, बांग्लादेश जैसे देशों से आने वाले अल्पसंख्यकों के लिए हिंदू सिख, उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा, हिंदू सिख के लिए नागरिकता प्रदान करना चाहिए। उन्होंने ये नहीं कहा कि सबको देना चाहिए, मुसलमानों को देना चाहिए, उन्होंने कहा ही नहीं था। अल्पसंख्यक और हिंदू सिख के नाम लेकर के कहा था। हमारी सरकार ने उनकी इच्छा पूरी की, तो आज कांग्रेस पार्टी उस पर राजनीति कर रही है। और प्रकाश काराट ने 2012 में मनमोहन सिंह जी को प्रधानमंत्री के रूप में चिट्ठी लिखकर यही डिमांड किया था, आप हिंदू सिख को, हिंदू जैसे लोग जो बांग्लादेश से आते हैं उनको नागरिकता का प्रदान करना चाहिए। CPI CPM ने कॉन्फ्रेंसेस में यही बात कही है। ममता बनर्जी ने लोकसभा में सांसद के रूप में यही डिमांड रखा था कि अल्पसंख्यक और जो घुसपैठ हैं, बांग्लादेश से जो घुसपैठ आते हैं, उनके वोट है जो, उनको वोट को हटाना चाहिए। ये सारे नेता आज अपने स्वर इसलिए बदले हैं क्योंकि उनको अपनी वोट बैंक को कंसोलिडेट करने के लिए एक अवसर के रूप में दिख रहा है। इसलिए हर रोज एक नए विचार के साथ आने वाले इन लोगों को भारतीय जनता पार्टी जनता के बीच इनको एक्सपोज कर रही है। और हम पूरे देश में हर जिले में जाकर के कार्यक्रम आयोजित करके हम देश की जनता को बताएंगे, ये इनके दोहरे चरित्र का, इनकी डुप्लिसिटी को हम जनता के सामने उजागर करेंगे।